pang init. Yan na po yung crispy na. Crispy. Sarap. Laki naman. Oh, very big. Yung maliit lang sa akin. Ay, big naman lahat. Big naman lahat. Big lahat. Big lahat. Oh my God. Wala naman cheese. Tapos parisan natin ang salad. And this one. Allah. Ah. Mm.
Hindi na kumakagat na ano. Yummy. Kain. Kapit na mahurot. Laki kanina. Mm. Ayun na. Ano? Tingnan mo ako. Mm.